Welcome back to Tugga TV, and this movie is a real life story. So now just watch it to the end and comment on the honest comment down in the comment section. Want all, lose all. Watch it to the end, as mi seh. Subscribe, share, so more people can gravitate to the thing. And remember, Coloring Book TV and PFS Films. And go over to dem two channel deh and check out the work weh a gwaan, 'cause yuh know we a put in the work same way. Now just do it right. Coloring Book TV deh. Know if yuh waan seh a word to unu. A watch it pree now, now. Yuh see how high mi deh? Yuh see how quick mi jump down? Mi tell yuh something inna life, bredda. Yuh see, want all, a go lose all. Yuh see a movie a quick and fast, a movie a base up of one youth weh very, very lucky. Come here, mi father. A movie a base up of one youth weh very lucky. But every female him buck inna life, him waste dem time, tek dem for granted. So now him want all, him lose all. So watch ya now, now. Just check out a movie a pon wah? Tugga TV. And a movie a come out when? This Saturday. And a movie a nice? Yeah, man, it nice, man. Yuh see, if it nuh nice, wah we fi do? Yo, a trick mi a trick, man. The movie nice, man. Just check it out. And big up Coloring Book TV same way. Yuh get wah mi a seh? And big up Coloring Book Boss. And big up the whole lot. Come here. Come here. Come here. Come here. Turn on. Tugga, introduce a actor, yuh know, and big him up same way. Down. This is a new actress. Her name is Jodian. Unu just can look out for her. Mi post a movie with her already, so unu just can. Yeah, man, give her a strength same way, man. And big up the fans dem. Yuh get wah mi a seh? Boom! Alright, so yuh a tell mi seh yuh nuh too a di rum type. But mi understand bout dat, and nuh everybody like rum, 'cause mi nuh really like it still, so mi just go and build back wid dem, yuh see mi? So, basically, I find it really amazing, yuh know, and yuh smile, everything, yuh know, dat catch mi too. And if yuh nuh busy later, of course, if yuh smile, yuh know, later if yuh available, mi woulda like to go and, yuh know, have ice cream or, yuh know, go pon a little dinner date. What kind of ice cream? I don't know, what kind of ice cream yuh like? Chocolate or, yuh know. Well, my favorite one is strawberry. Yuh know, so we can go actually just build. So what a woman? Nah, man, mi single, mi nuh have no woman at all. But that's what man woman dem seh, yuh know. No, mi nuh need fi tell her no lie. Mi single and ready to mingle. Yuh understand? Mi did taken, mi woulda sit down here so wid yuh. Okay. Nuh tell no lie, man. Later, mi go mek yuh enjoy yuhself still, yuh know? Oh, so. Tell mi a little more bout yuhself still. Mi love food and ting and ting. So yuh a tell mi seh yuh love yuh belly? Really now? Mi nuh really love mi belly, but yuh know. So, mi never did get fi ask yuh di question. Yuh have any kids? Mm-hmm. Like how much so? Three pickney mi have. Really, really? Yeah. So all along mi and yuh a talk, yuh never tell mi nothing like this. Yuh never ask. Yeah, but yuh fi tell mi, mi and yuh a talk, yuh fi tell mi about yuh. Mi never know seh yuh have youth and dem ting deh. Mi have two boy and one girl. A normal pree dat still, man, yuh see mi? Yeah. So, nothing more yuh waan tell mi? Yeah, babe. Go on, man. One a dem day, yeah. Look nice, though. Oi, a wah gwaan yah so? Wah a gwaan yah so? No, no, I know, I know. No, no, what? I know what yuh think. I know what yuh think. I know what mi think, look here. Nuh bother get up, sit down back, and mi done catch yuh red-handed. Don't bother get up. So mi seh yuh nuh have no woman? No, I know what yuh think. I know what yuh think. Him tell yuh seh yuh nuh no woman? Yeah. Mi a woman. Mi tell yuh dat? Oh, mi tell yuh dis now. Mi tell yuh seh mi nuh no woman? Yuh might a wonder. Mi right, yuh see a drink. Oh, yo, yuh might a wonder how mi find yuh. Yuh see di phone weh mi buy yuh? Mi put a tracker pon dat. Mi tell yuh dat from. What? Yuh mean by what? What? Yuh know what? Tek it out and gi mi. Tek it out and gi mi. Mi nuh business bout yuh gyal. Mi business bout her. But a mi gyal. Mi tell yuh, shut up yuh mouth, yuh hear? Shut up yuh mouth. Gi mi dis. Yuh know what? Tek off di tings dem weh mi buy yuh. Tek off di tings dem weh mi buy yuh. Gi mi car, gi mi di car key. Give me it. Yuh wrinkle. Yuh feisty. But yuh bright. After mi gi bwoy good, good car and mi a walk foot. Yuh know what? Mi nuh even want dem deh too. Mi not even, mi not even. Yo, mi tell yuh dis. Avoid mi, yuh hear? Yuh see how yuh gyal? Yuh see if I never want him, hey. Yo, disgrace. This, yuh know, a mi house, gi mi house key. Just build, just build, just build, just build. Gi mi house key, yuh hear? Gi mi dis. Yuh see yuh? Yuh shall dead bad. And I will never come here. Don't walk off of me. Move. Hey, little piece of girl here. Man, mi kiddie. Come on, never clown yuh take me. Hello, girl, yuh see it? It's a good man, yeah. Talk to yuh while ago. Nah tek no talk. A she? Yeah, man. Ah, what? Mi see wah gwaan, man. A mi sue a Vicky, yuh hear? Alright, alright, boy. Drop nice machine, man. Mi a tell yuh seh man a move too high, brother. Yuh don't know good man. Man a move too high. How yuh do, dawg? So yuh nuh tell mi, man, yuh lock off di gun, man. Spray, spray gun every day, so. Man, wipe out di car. Yo, yuh know wah yuh do, killer? So mi can't work today, yuh know. Chat too much, mi killer. I can boss yuh, I want to. Man, tell boss seh mi soon get a clean, nice girl fi tek care a mi. Every day mi want walk ride down people and things. Man, soon find a rich girl, dawg. Weh yuh complain bout? Nice girl, wah gwaan? A your vehicle? Yeah. This a your vehicle? This a your personal drive? Look here. Why yuh question mi? Oh, mi nah question. Come like yuh have a bad day, mi just a try build a argument, yuh can't talk or something. Why yuh feel so serious? Because I am really having a bad day. Yuh did ask mi a question fi my vehicle. Yes, one a mi vehicle dem. Tek mi a tek yuh fi yuh road. Oh, somebody a drive it fi yuh? Yes. Because mi a seh nice girl like yuh nuh drive nothing, yuh know, man. Yuh see mi, I sit down inna dem and people drive, yuh know. So anyway, yuh know seh from mi always a watch yuh forward come a car wash, maybe around five time, yuh know, mi see yuh come a car wash. And a first mi see yuh face with a little bit of smile. But yuh know. Yes, so mi always come to wash my vehicle. No, tell yuh, like, from the first time. From the first time mi see yuh, because I like yuh and I check out yuh. Then how I know yuh come to this? Yuh see a smile, eh? Smile, eh, mek mi hear dat. Mek yuh day. So mi a tek care of vehicle, someone tek care of it, yuh see mi? I nuh tek care of mi vehicle, I get pay fi do it. Yeah, but mi name haffi a wipe it down, that's all. A yuh job yuh do, yuh haffi do it. Yeah, so, yeah, yeah. Look how yuh tear up and look. Wah yuh can do fi mi? Nothing. No, baby, here. Watch out now. Don't watch mi shorts, yuh tear up. A mi seh mish, yuh know. So, if my man nah seh mish, well, I nah seh nothing. Yo, watch out now. Mi shorts tear up, but watch out now. If yuh put mi inna yuh life, mi nah go break yuh heart and mi nah go tear it up. Yuh hear mi a seh? A whole heap a man come inna my life and tell mi dat. And yuh feel seh mi get up and believe yuh? Yo, watch out now, man. A whole man come inna yuh life, but watch out now, mi different. 'Cause yuh see all yuh now, yuh look nice and everything. Every man seh dem different. Every Sunday, mi just carry down a beach with yuh muggle and a French butter and almond tree. Put up on mi dress and just shine it down and everything and tek care of yuh. Yuh want a good man inna yuh life. Yuh know what? Clean up my vehicle. See seh yuh a smile, yuh know, mama. See seh yuh a go gi mi yuh number, yuh know, mama. Oh, tek the care. Yo. Enough make people know. Yo, mi killer, yo, come here, mi father. Tek yuh phone, come. Yo, carry phone come, father. Oi. Someone else up mi and jump him, man. Easy, mama, man. I want your man. She seh yuh like killer, yuh know. Yo, yeah, work on your chat. Yeah, move. Lend mi yuh phone, father. Please. A phone this yours or? A my phone, man. Lend mi it, call, man. Yo, what you trying to do here? Brother, boss now call, man. Lift up mi boss. I want to tell you, man. Go on to boss now, man. Yeah, come on. Daddy, go on, man. Hold on pon this. Dat a code, mama. Mi a go seh something to yuh, but mi need him fi lift up first. Yuh see di work weh yuh a do right here so now? If yuh deh up a my yard and do dis a work yah, and a cut my lawn and a rake up yard and dem stuff deh, yuh get triple times dis yah. Mama, what yuh seh? Cut yuh lawn? Look here, not my lawn, but di lawn. Di lawn inna mi yard. No, yeah. No, because yuh seh cut your lawn. Man. Watch out now. Watch out now, yuh know, so 5 grand mi get a week or so, mama. 5 grand? Yeah, God know. That's why mi tear up so. Some of dem more than can triple that. Look there. No ugly, yuh know. I'm glad to look pon like any closer look pon mi. Mi nice, nuh true? Nuh seh nothing more. I will left di part deh fi later. So, mama, how much yuh pay a week, then? When I forward and do what yuh fi do, and yuh look pon di money weh mi give yuh, yuh might smile. Not even might smile, yuh haffi smile. Dat a code, dat mi a talk bout. Big up yuhself, yeah, mama. So, if yuh willing fi do it, yuh just mek mi know. I call yuh, man. Hear dat? Call mi. Yeah, man. Yuh can left off a dis right now, yuh know. Dat a code. Alright. And left dem wid dem money too. Dat mi a tell yuh. Boss, yo. I seh yuh quit. Boss, dat. So mi link him fi yuh pay. Hear dat? So I want to my phone. Mi give, mi send it come give yuh, man. Mi lend yuh mi phone, mi a give yuh, 'cause mama a go buy mi different phone. Hear dat? Mi did tell yuh seh mi a go buy yuh phone, a work yuh a go work fi it. No problem, mama. Oh, yo, shut yuh clappers and go up deh so. Nobody a chat to yuh. Nah, man, I'm killer, man. Don't kill man, man. What yuh seh, mama, yuh ready? Yeah, mi ready. Yo, tell di boss seh mi come fi mi pay. Yo, nobody got front seat inna back seat. Yo, yo, yo. Back seat. Yuh reach front seat. Alright. See now where Place big, mama. That's right. Big yard, yeah, man. Come like a rich man. Yuh can't even know why mi come out here. Right, scooter, you know. Ex-boyfriend, mi did buy it for, but he mess himself, so. Your ex-boyfriend? So what him? Yuh and him left? Mi nuh really want to talk about that, no. Yuh look hurt. As mi bring up him name, yuh look hurt. Yeah, I do something mi nuh like. Mi nuh really want to talk about that. That, nuh worry about that. Which way yuh seh mi a go stay? Alright, so basically, I woulda stay inna dis room. Mi woulda gain dis about in dis one really, yuh know. Oh, di place waan sweep up, man. Like a long time yuh nuh clean no place, man. It's been a while, mi really. Nuh worry yuhself, man. Mi a go sort out it fi yuh, man. Yuh see mi? Yeah. Understand mi? Take care of yuh, yuh take care of mi. Yuh see mi? So inna so yuh a go stay, yuh see mi? Inna dis a room, yeah. So yuh key. Di key fi here, so mi leave it upstairs, so mi woulda haffi go upstairs fi it. If yuh want come wid mi, yuh can. Yeah, man, go on, mi follow back a yuh, man. So come, yuh can just, yeah. See, one heap a leaf. Yeah, clean up dem, man. I want yuh, man. Take care of yuh. Dat day, machete in deh first, but mi change out it to one bigger bed. Alright, machete, nice, machete, machete. No, dat small, man. Alright, mi follow back a yuh, man. Yeah. Yuh see mi? Banana palm tree. Follow back a mi queen. Alright. Nice biggie, man. That's all I do. I must say, I want to wash them and something. Yes, I want laundry room. Big. Like, yeah, one for things in there. Upstairs. Upstairs, yuh live, mama. Boss lady, I feel upstairs. That's right. What you mean? Mi have camera about di place weh yuh give mi some. Dat mean seh mi cyaan do nothing if yuh nuh No, mi nah seh no. Mi nah seh, but But mama, camera fi yuh nuh lonely at dem place yah? Not really, not really get here to dat. I hear some really. Yuh see it? So nice and nice. Boy, yeah, dem deh a whole heap, man. Another room deh. But Jesus Christ. Oh. Yuh can't come in? Yeah, I have a foot. Lord God. Not really. Africa. Jesus Christ. Come, no, man. Come. Yuh know, so. Come now. Yeah, man, mi a come, mama. Yuh know, so I'm room. Oh my God. Yeah. So, yeah. I see TV pon wall. Alright. Come on, all dat downstairs, yuh know, so yuh nuh be surprised. Bed deh downstairs. A big bed dis. before we go any further, basically what mi a go want yuh fi do is, like, help mi wid di yard. Done. And, huh? Done. Okay. Sometime, alright, mi nuh really waan change no, like, mi seh no yard boy or how yuh name? Mi a nuh yard boy, but mi a fair yard boy. Mi woulda like yuh, like, if yuh coulda help mi wid di dishes dem sometime. Wash up di plate dem. Mi is a very busy person. Woman, dat soft, man. I want to hear, man. Wash, wash plate, dat soft. Wash di car dem. Wash di car. Di car. Di cars. Di car, yeah. Yeah, and what? Around five different car. Yuh see mi so? Mama, mi nah really pass mi place inna basket, but yuh see, sometimes if yuh come in from work and yuh tired and yuh want mi fi, 'cause yuh look tense and yuh want mi fi massage yuh, mi do dat. Mi nah pass mi place. Yeah, if yuh want mi massage yuh foot dem too and something, mi do dat, yuh hear? Yeah, 'cause yuh a mi boss, yuh know. So, mama, mi just seh yuh pay mi a week time again, 'cause mi haffi talk bout dat again. Alright. How much yuh seh yuh used to get paid down deh so? 5 grand? 10 mi tell yuh. 10? Mm-hmm, 10. Think yuh did seh 5. No, yuh owe mi 5. Alright. Alright. Nah, like yuh, man, yuh owe mi 5, man. Yuh see mi so, a 10, but mi just a tell yuh seh yuh owe mi 5, yeah. So, tell how much mi woulda pay yuh per week. As mi seh, mi woulda triple dat. Yuh see mi so, 30 grand. Dat good, mama. Dat good. If yuh waan gi mi 20 grand, no problem. No, mi only get 20, 30, or yuh seh triple, or if yuh want put more pon it, I can put more pon it. Mama, yuh hear mi a seh, no, man? Yuh see wah yuh do fi mi? Mi cyaan repay yuh. Mi just haffi show yuh. Also, yuh watch out. And mama, yuh seh yuh have some clothes up here weh yuh buy. Dat mi just deh a talk bout. Mi have a suitcase of clothes weh mi did buy, like, anybody weh woulda get fi go work or something, just buy dem inna, like, yuh know di size weh can fit anybody. Yuh know long mi nah inna yuh underpant yah. No worries, sir. I deh underpant yah, nuh true? Mi nuh buy cheap things. Dat a code, dat a code, mama. Dat a code. Touches, touches. Dat a code. Hot shoes, slippers, socks, everything. Marina, shorts, underpants, everything deh fi yuh. Soap, rag, toothpaste, toothbrush, and dem something. Mama, yuh a talk bout dem something deh, yuh place nice. A bathroom dis? Yeah, di bathroom. Lord God Almighty. It's like closet. Yuh nuh afraid to open this one, please? Lord, Lord. Oh, a wah in deh? 31? No, I'm just stuff like in deh. Oh, 'cause true, true, yuh look like yuh inna a relationship long mi, I wonder if yuh nuh do dem something deh. 'Cause mi nuh like dem something deh, yuh know. No. Oh, sorry. My apology. Mi just a check. Alright, we think yuh a go too far with the conversation, eh? Yeah, my apology. Think we just head back downstairs, open the place and let we get comfortable. And I just bring the things and come. The clothes dem. Or yuh just come feet up here because. No, mi rather come feet up. Up here clean and nice. Yeah. Alright. Wait. Oh, yeah, give mi key fi downstairs. The goat key, have it down there. Yeah. So, dem here other key here, alright. This here, yuh see the other door beside it? And the key fi this here. The laundry room, the key here beside this. So, mi nuh really remember dem other key yah fi, but the key yah fi yuh room key. Mama, yuh know seh yuh cute. Yuh cute, yuh know. Yeah, but I know here. Just go and put it and come back. Alright, thanks. And see you in the You want mi do nothing? You want mi help yuh with nothing? No, man, alright. You sure? Get some rest today, I work from day. So just clean off and come back? No, just go and open the room and look how in there look. By the time I come back, mi have everything dem well set. Alright. Suitcase and everything all packed. Alright, mi a go bathe and when mi come just change here. Alright. Alright, you good? Okay. Alright, mama. Thanks again, you hear? You're welcome. Alright. Hey, you can't forward, you can't come. Yeah, man, I can come in. Pon di mama thing. Mi name Brittany, so you can call me Brittany. Look like you nuh feel good, mama. No, but mi You bathe already, you know. Oh, you bathe? Yeah, man, time. Alright. See, suitcase here. Some things. Put it on the bed. Yeah, come on, man. Don't do that. Don't strain yourself. You nuh feel good. Yeah, pain me, man. Are dem my clothes? Mm-hmm. Can I put this so I can God Almighty, mama, man, mi can't see, so you check fi mi, you know. Just to make like the things that went in there, it's not the some. Can't see, so you check fi mi, you know, mama. Some other stuff. Oh God, man. Oh, Jesus Christ. Yes, slippers. Lord God. Two pair of Crocs. Jesus Christ. As mi did tell yuh before, so. Oh God. Oh, mi did also pack a, yuh know. Jesus Christ. Dem can't manage wi. Dem can't hold wi. Can't hold wi again. Lord, oh God. God Almighty, mama. Watch out. Darkers. Jesus Christ. Put on mi glasses. Mi bun crack, mama. Mama, thanks, man. Here. You're welcome. Jesus, mama, all a mi a sitn yah weh yuh buy mi, yuh nuh haffi pay mi fi it first time. No, but mi a pay, seh, oh yeah. Mi can't go inna di bathroom go change, 'cause mi nuh clean up my room yet. Yeah, sure. Alright, thanks. Jesus Christ, bwoy. Mama, mi soon come buy a pill fi yuh, yuh hear? Yeah, man. Mi go change and come back. Alright then. Oh, God. Mama. Oh, sorry, my apology. Brittany. Yes. Yuh know much about Brittany? Yeah, look nice. Not bad. Man. Next thing, also have an extra surprise fi yuh. Yuh see mi? So, I have a phone fi yuh. Ah, tell yuh. How kind a phone this? Nuh dem a phone that mi see artist dem with. XR. Jesus Christ. Oh, yuh business logo. Yeah, my business logo. Yuh like it? Oh God, mi love yuh, man. Jesus Christ, yuh can't hold mi now. So, just, again, yuh ready? Alright, mi save mi number in there already, so nuh open here wi see it. Same as Brittany. If I know yuh go up on the road or anything, just give mi a call. Ma. Load a credit. Yuh know seh what yuh do fi mi? Nobody never done this before yet. Nah let yuh down, yuh know. Hopefully. And mi a go tell yuh honest truth. Although a work mi come fi work, mi nah really pass no place. But mi check fi yuh different. And mi nah talk social, mi a talk internet. But watch out now, yuh know. Just a go tek it one step at a time. But right now, nah, but this yuh hear that? And I realize, yuh see mi? Okay. Yeah, man. But mi nuh seh yuh nuh look like yuh nuh feel good. If yuh want mi go get some pill fi yuh or something. Alright, yuh can do that. But if yuh even go work today, but mi nah go get yuh go up on the road, which mi own boss, so if mi nuh want go, mi nuh haffi go. So yuh have one then now? Mi can find miself the shop, man. Mi can find miself at the shop. Mi just find a way. Yeah, I just go up on the road, get some pill and something fi yuh. A matter of fact, mi a go go down at the car wash, but get mi money too. Yuh see mi? And use that and sort out. Yuh get what mi a seh? And link all the youth and give back him youth him phone too, 'cause fi him phone, mi just style and tell yuh seh, yo, a my phone, a never my phone, so mi just a be honest to yuh right now. Yuh see mi? Yeah. So, mi a get some pill and thing fi yuh, yuh see mi? Yuh just go and rest up. Yuh want some water or yuh good? No, I'm alright. Water in my fridge. Alright. Alright, so. Jesus Christ! Soon come, mama. Brittany. Brittany. Okay. Daddy! Yeah, that, Daddy! No, a yuh ride in it? A yuh ride in it? Or a mi ride in it? Eh? Press it, press it, just press it. What is sound? Jesus! Hey, Daddy, mama, take care of me. Buy this, eh? Mama, buy mi it. My bike. My bike. I done see yuh clean off, man. Watch out. Yuh don't want. Watch out, watch out. Yuh don't want this, then bad drive out and seh, yeah. Yuh one a mi killer. Yuh know seh through mi and yuh always inna argument, but yuh see from mi come here, mi remember yuh first who buy mi a Pepsi. Hold on. Hold on pon that, man. I feel that. Watch out now. Whole lot mi killer. Man spend crazy money pon mi. Yuh see mi, daddy? A 20 grand yuh give mi. Yo. Watch out now. When yuh come link mi, show yuh mi place. Yuh see mi? Yeah, yeah, place. Show yuh mi place, daddy. Daddy, weh yuh shorts name again? It nuh matter, it nuh matter. Crocs. Glass. Hold on, mi. Yo, watch out, man. Daddy, just come link mi, hear dat? Alright, just Mi a send yuh location. Carry phone. Oh. Hold on, man. Alright. Top phone mama buy mi, hear dat? Alright. Memba fi link mi, yuh know. Yeah. Yo, watch out, give boss here 5 minutes out of dat. Yeah. Alright, alright. Sir, we can get 1 pound of rice and one tin mackerel, please. Yes, mi father, when yuh done, give mi two headache pill deh, please and thanks. Okay, sir. Oh, Jesus Christ. Father God, have mercy upon me. Thanks, yeah, sir. Yes. Can I rest later? Mi father, mi a come, mi father, 1 second. All right. Hello, baby. Hi. Hello. Yeah, man. A yuh change yuh leave inna supermarket? Change everything ready, mi good. Anyway, my apology. Mi just waan find something to get yuh attention. Anyway, yeah, I'm coloring book. I'm coloring book. I'm Tash. Yeah, man. Hello, yuh look nice still. Tash? What's yuh name? Kimon? Tash. Oh, I'm just checking if a wrong name yuh give mi. Yeah, man. So come like yuh a go mash up some likkle food inna di day. Stick a butter inna mi yard already. Listen, mi can tell yuh a likkle secret. I will confess. Mi inna shop look while. Now yuh just catch mi off guard. Yeah, mi a pray inna di supermarket. No, man, memba seh a di man mi a pay attention to wid mi change, 'cause dem want fi give mi wrong change and ting. God Almighty, yuh know seh from mi come inna di community, a first nice girl mi see. A lie. Yeah. Yuh a only nice person inna yuh family? No. But yuh a di lucky one. Right. Oh my God. Anyhow, mi nah go really keep up yuh time still, 'cause mi just come a shop. Yeah, so mi just ask yuh, yuh know, if mi can get yuh number, mi can give yuh my number. Mi nuh have no phone. Yuh nuh have no phone? No. How much fi a phone do yuh like? Mi nuh know. How yuh want? Yuh nuh cheap, yuh know. No. So yuh nuh get a phone. Hold on, man. Get a phone, man. Yuh nuh cheap, 'cause mi done see seh yuh a nice girl already. So just hold up, get a phone weh yuh want, hear? Yeah, man. So when yuh get di phone, yuh see mi, my number. That a mi number, so just call mi, hear? No problem. Yeah, man, big up yuhself. A matter of fact, which way yuh a go? Mi a go wid mi friend dem. But where, that way? Yeah, that way. Yuh know seh a right so mi a go. So yuh know mi can leave yuh out pon di front if dat cool. If yuh want mi ID, mi can show yuh. Mi nuh kidnap people, yuh see mi? Alright, hold on 1 second. Yeah, brake sharp, yuh know, yuh can come on more, please. Yeah, brake sharp, yeah, man. Gate. How mama lef di door open? And him alone deh. Brittany. Baby. Boss, oh, sorry. Brittany. Lord God, man, di sun hot. Why tek so long? Mama seh shop dem deh full, man. Mi go a shop down deh so yuh lock. Mi go a one, weh bout Praddy, some Praddy or something. Mi go a one down deh so and it lock. But true mi never drive or ride or nothing, mi just come back and mi couldn't walk go way down inna di town, and true mi nuh too, a first mi come up here so mi kinda new. That's good, man. Mi head kinda stop hurt still. Tired mama, man. So, yuh stop hurt yuh? Yeah, stop hurting. Wait, mi have something fi do. Oh, God. Mi waan go sweep up here, like yuh nuh feel good, mi waan go sweep up here and wash up, wash up plate dem and something. 'Cause, yuh know, spread up di bed and something. One more thing, yuh remember di youth down a di car wash? Wah dat bwoy name? Tugga. Yeah man, mi neva even tell yuh, mi go dung a di car wash. And di boss gi mi money. Yeah, mi see one likkle old lady seh nuh have nothing fi eat, and mi just carry. Yuh understand? Yuh see mi? So mi tell di youth fi come link mi, cause di youth used to show off pon mi dung a di car wash. What happen this? No, mi cyaan tek dat. Mi cyaan tek dat, babes. Brittany, mi cyaan. No man, dat too much. Mi cyaan. Just use it and buy things like things to eat or anything. Yuh sure? Mi sure. Mi wouldn't give it in the first place if mi never sure. Thanks, yuh hear? Yeah, man. So wah mi a seh now, yes, yuh foot. No, man, mi foot alright. Sure. Yeah, alright, man. No, man, fix yuh foot, man. No, mi foot alright. Alright, watch out, mi a go sweep up. Sweep up di yard and wash up di plate dem and something, yuh hear? Alright. Alright. Mi soon come, yuh hear? Yeah. Alright. Yuh know, soon a go get a different bwoy fi sweep up all dis yah, yuh know. Mi going to do it fi di rest of my life, yuh know. And dem ting nuh even fit mi. Mi nah suppose di clothes dem weh mi buy and Bad dog. Oh, wah gwaan? Deh a mi father, man. Yuh know seh mi follow yuh location and mi reach out a one blue shop yah so. A which part? One likkle blue shop? Yeah. Yeah, man, a right inna di same yard deh, man. Just forward, man. Mi deh yah, man. Just walk past di shop, come round. Yeah, man, just come round till yuh see one mango tree, yuh see mi? Mi deh right pon di front deh so, man. Yuh see mi? Oh, alright. Yeah, man, just forward, mi killer, yuh hear? Come round now. Yeah. Alright. Come in, come see how bwoy a live. When mi used to dung a di car wash, yuh know, used to laugh off a man, come see how bwoy a live it. Hey. Wah gwaan, mama? How work a gwaan so far? God know, mi a tell yuh seh, mi sweep up round a di back, round yah so, chop dung di tree dem and sitten. So di last part dis mi a do, and yuh feel better, man, yuh face look bright up and something. Just deh yah go and hold dem, yuh see mi? Alright, watch out now, man, just go and have a seat, man, cause mi light all di rubbish dem up deh so and a bun dem and something, yuh know? And mi mop up di veranda already and something, so, yuh know? Only round a di room weh yuh gi mi, mi nuh clean up yet. Yuh get weh mi a seh? Go siddung, man, mi go and sweep up di yard. Oh! Yeah, man, a mi best friend, yuh see mi? So then yuh deh, deh, deh. Everything good. Dung a di car wash. A so mi and him gwaan, man. Hold on, hold on, man. Mama, Brittany, a Tugga Dan dis. Yuh see mi? Mi best friend now and then. Now and then. Yeah, man, nice to meet you. Yes, sir. Alright. See, I car wash, yuh see mi, I car wash. Yeah, but only thing I just look with and chat too much. A so mama stay, man. A so yuh stay. True, mi go buy pill and di shop dem lock and so, yuh nuh watch dat. Yuh know weh mi a seh? Alright, mama, yuh can siddung, man. Mi and him. Brittany. Yeah. Okay. So why pree now? Deh yah, man. Oi. What happen? A yah so mi deh. Deh yah, man, I think. A yah so mi deh. Yeah. Yeah, look how dat too long. A yah so mi deh. Dawg, a so mi house big. Look pon it. No, look pon it. A dis? A dat. A dat. Dis yah yuh live inna? Yeah, now? A nuh dat mi live inna, a dat mi rest inna. Seh two-story house. Tree nuh go up yet. Wait till tree go up. Eh? Look. Oh, look yah now. Watch out. Yuh see di clothes weh mi a sweep up yah, yuh know? Eh? See, I live star like, yuh know. A different type. Yuh want it? No, I can't. So, father, watch out, man. Let mi tell yuh something. Yuh see, inna life, yuh haffi humble. Yuh see weh a fi yuh, a fi yuh. Understand. Yuh get weh mi a seh? Mama tek mi and carry mi. Mi a help him. And by end a di day, mi soon get through him heart and have him heart right yah so. True. Yuh see mi? Yuh nuh look pleased see mi, mi father, man. A wah happen? No, man, mi happy fi yuh, man. I'm nuh happy fi yuh. Yuh nuh look pleased, man. Happy fi yuh, man. So wah boss seh? Wah boss seh? Man seh dat good, man. Yuh might get. Yuh give mi 500 dollar? Mi nah tell yuh no lie, mi never give yuh. Alright, yo, yo, wah gwaan. Mi lef something up a top. Mi a go run. Yuh can just raise wid mama likkle bit. Mi a go run go up and come back quick and fast. Oi. Siddung close to mi. Yeah, man, mi know di thing. Siddung close, yeah? Yeah, yeah. Wah gwaan wid? Nothing. Alright, yuh look a vex. No vex. So mi always look. Oh, it's nice though. Nah tell no lie. Yeah. So, yuh seh him a live now? Yuh seh him a live wid yuh? Why yuh a question mi? Mek mi tell yuh something bout dat. Yuh see dat youth deh? Mi always a get down nice woman. Him a put it deh. Mi just a tell yuh dis. Mi just a, mi nah seh nothing, seh a nuh one good youth, yuh know, but mi always a get some woman and treat dem a certain type of way. Mi nuh see him a treat mi no certain type of way. Just watch him and see. Mi nah, so, unu deh together. Mi and him nuh deh now. Oh, mi just a seh, yuh know, seh if mi can just meet somebody today and then mi and him deh today. Dat mek sense? No, mi just a seh, if dem thing deh a gwaan, yuh just watch him and see. And yuh always a get some good woman and diss dem and seh. Okay. Yuh understand? Yeah, thanks for telling me. So yuh good though? Yeah, mi good, yeah. So yuh bus lef? Bus lef on di road. Brittany, oh, oh. Yuh lef di pipe up deh, turn on. Di pipe? Yeah. Oh, yuh like it off? Open it, man. Open it. Yuh like it off? Yeah. Look, a pair shoes dem, man. Yuh want dem? Eh? Yuh want dem? Wah yuh mean? Siddung nuh, man. Siddung nuh. Yuh want dem? Like dem brand new. Yuh like dem? A brand new something dem. Yeah. Babes, mi a tell yuh seh yuh lef di pipe up deh, turn on and something. Yes. Oh, sorry, Brittany. Yeah. So, yuh cool, him come check mi, nuh true? Yeah, alright. Cause mi a friend after all, so mi nah go seh anything. Yeah, cause more him seh him a come even sweep up yard and something. But only thing, mi nuh wanna if a madman a come inna di place. No, man, a mi alone, man. So, yo, weh yuh down here and boss a talk bout, and boss a talk bout Brittany? Weh yuh down here talk bout? No, man, mi just a seh everything good, yuh a good youth, and mi know yuh long time. Just cool, mi a good youth, man. Just spend some of di time, yuh know, chat and, yuh know. And we fight and something. Yeah. Mi a good youth, man, and something, man, yuh understand? So mi glad fi know seh yuh a tell mama dat and something. And she nice too. Nice girl. Yuh nuh haffi a repeat it. Mi know seh she nice. Yeah, boss nice, Brittany nice. Yuh get wah mi a seh? Thanks fi di shoes, yeah. Dat good, man. Dat good, man. Deer boot, deer boot. Like a deer boot dem. Yeah, man, yuh see seh a deer shoes. Deer boot. So, Brittany, anytime yuh want come link mi, yuh can come link mi, as I seh, yuh know, yeah, man, mi can come link. Yeah, yuh can come link yuh. Alright, so. As long as no tension check yuh morning. Morning. Yeah. Yeah, morning. Yeah. Yeah, morning. Yuh see mi? Mi follow yuh go. Yeah, rush mi so fast. Dis a build back wid di man, yuh rake up, yuh done rake? Yeah, mi done rake. Yeah, mi a bring mama upstairs and all something. I bring Oh, oh, nah, good. Yeah. Yuh know, seh boss give a message fi give mi. Go, yuh go and talk and walk wid us, man. Oh, innit? Yuh tell her wah him seh already, man. Eh? Yuh tell her wah him seh already. Yuh seh yuh have a next message weh yuh want give mi. Yuh want mi fi come back a yuh place, but mi a tell him seh mi job good yah so. Mi like right yah so. Yuh understand? Ready, ready, man. Alright. Alright, nice meeting yuh, yeah? Okay, nice meeting you. Brittany, soon come here. Alright. Alright, sir. Alright. So, yeah, how yuh tell her seh? No, mi a tell her later. Tell him later for him, for. Sir, sir, boy, mi just a tell. I don't know, like, mi a look at. Yo, wah yuh and him now a chat bout? Mi a tell her seh a good youth. Yuh nuh give mi shoes dem more yet. Yo, nuh mash up mi plan, yuh know, dawg. Mi nah mash up plan, man. Mi just a tell her seh a good youth. And she a take care of her and so. Yuh tell him? Yeah. Hold on. Thanks. Yuh know, yuh can do. Yeah. Buy two food or something. How much food? Like 1,500. What? 1,500. Yuh nuh rich, yuh know. And mi fi a nyam $15 food. No, man, I want mi auntie. Listen mi nuh, man. Buy one 3.50 food and buy one water. A walk yuh walk come up yah. Hold on, man. A walk yuh walk come up yah. No, man, tek mi likkle bike taxi. How much fi yuh bike taxi? $300. What? $300. $300. $300. Yeah, we come up inna LA now. Oh, how much money this? 5,000 naira. Hey, how much money this? Thousand. 5,000. If yuh never tell woman nothing pon this boy. No, tell her. Seh, gyal, come check mi a car wash, yuh see. Hold this. Alright. And this a fi zip up yuh mouth. Yeah, man. Do so. Lock, lock. Now come check mi a man, yuh check mi too sudden. Alright. Anytime, man, mi can check yuh. I mi call yuh. Call mi. Alright. Alright. Alright, mi bredrin, here. Alright, big up. Alright, look more, mi bredrin. Yeah, man, thank you. Yeah, mi general, yuh know. Yeah, man. Rate yuh out. Alright. Alright, look more. Alright, boss lady. Look more. Alright, mi daddy. Yeah, man. Ah, boy, youth deh real, yuh know. Youth deh him real, him real. A youth deh real, youth. God know, a youth deh buy mi first bag juice and Pepsi when mi go down a car wash. When nothing ain't a go on fi mi. So mi haffi respect him. Yuh understand? What yuh want then? Yuh want go upstairs and look bout something fi yuh eat or what? See, mi just cool out down here. Yuh can look bout something fi mi fi want. Alright, mi a go look bout something fi yuh, yuh hear? Alright, thanks. Can't believe seh mi get inna mama belly last night, yuh know, boy. Father God, mama tight. Yuh know how long mi a work fi this? Right now. Mash him up deh last night. Right now him deh a sleep and can't get up. So mi a go mek mama buy some water, 'cause water done a last water mi use and wash up di plate dem look while. Yeah, man. Morning. Yeah, smile, man. Yuh just wait. Yeah, sure. I never wait, man. Show yuh pain up and tired out and yuh a do long distance running last night pon di field. Yeah, man. Yuh seh mi never want wake yuh, 'cause when really yuh running one cross country and 3,000, yuh know, so mi know yuh tired. And plus, yuh deh pon di field last night, mi know yuh enjoy yuhself. Look pon yuh smile. Seh, mi nah seh nothing to yuh, yuh know. Nah seh nothing. Mi see seh yuh tired and something, man, so mi just, alright. Mi bathe and put on some nice clothes. Yuh should at least wake mi up. Clothes dem weh yuh buy mi and something. Mi never see this inna yuh suitcase, yuh know. Yeah, it in deh. All this, mi never see this. I think one next one in the house. Oh, God, but anyhow, mi just seh mi a, one more thing. Mi can call yuh babes now. Mi babes. That's right. Watch out now. Di water finish. 'Cause yuh know yuh water problem. So yuh haffi go buy some water, yuh see mi? Mi a fill up di drum, man. So yuh get up so early? To be honest. Yuh know, so mi hear phone a crazy. A ring on this morning. Oh, yes. One a mi business partner, we supposed to go meet out. Oh, yuh worker dem or yuh business partner? My secretary. Oh, yuh secretary. Oh, sorry. Mi go meet her out there, so we do some business inna fi her car. Not really fast, mi just walk go out there to her, mi nah really drive or anything. Yeah. Go walk go to her. Yeah. So mi she carry and give yuh di business because mi nah go on work today. Oh, yuh nah going till Monday like how yuh feel sick? Yes. Dat mi a talk bout. So, mi a go walk go down deh fi her now because mi already tell her seh mi a come. One more thing. Yuh know seh mi never ask yuh age or what. 30, 30, yeah, how much? Really? 31. 31, alright, yuh have one now. Nah really rush this, yuh know. Yuh like boy or girl? Girl. When yuh come back, we talk bout dat. Yeah, no, we can't. Alright, mi baby. Alright, grab a phone. Something I get to. I said to him. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Yuh nuh see come on. Yuh nuh see come on back, alright. Yuh nuh see come on, just. Alright. No, no, no. Nah, put yuh foot in, no. Alright. Hurry up and come here. Alright. Jesus. Yo, yuh know seh a bwoy down yah care. A bwoy down yah care. Bad mind mi, yuh know. Hey. Run around with mi, yuh know. Yuh never mash up fi mi plan. Dead. Tired. Come on in. Nothing. Wah yuh look for? Oh, yuh do up yah? Wah yuh come up yah for? Up yah seh yuh did live, seh yuh house nice and thing. Yes, mi house nice. Di question weh mi a ask yuh. Wah yuh a do up yah? A yuh mi come look for. Lord Jesus. How yuh find weh mi live? Yuh know seh mi a walk right deh so. And mi stop a shop deh so, mi ask Miss Barbara. Oh, mi tired. Mi want some water fi drink. Girl. Jesus Christ. Mi nuh want no money. A water mi want fi drink. Yuh haffi go cut. Mi woman gone a road fi come back. Yuh pass one car out deh so? No. Yuh haffi go cut. Jesus Christ. No, mi nuh ready fi cut yet. Girl, yuh nuh see mi nuh call yuh one night? Mi call yuh phone round two time, three time. Yuh call mi one night? Yeah, baby. And fi mi, yuh did look ray. Yuh nuh call mi. And fi yuh mek love to mi, did nice and thing, yuh nuh call mi phone and nuh tell mi fi shh, shh. Take one talk, girl. How much yuh name dem here? Wah yuh mean? Yo, watch yah now. Yeah. No, bwoy. Yuh haffi go lef yah now, girl. Watch yah now. No, watch yah now. Watch yah now. Yo, no, mi a come check yuh. Inna di next hour, mi a come. Inna di next hour, mi a come check yuh. So, yuh look, come, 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 that's so far. Watch yah now. And mi baby, yuh know, mi G, yuh know, yuh move so. Watch yah now. When mi come link yuh, we a go ray again. Yuh see mi? Yeah. How much minute mi go over deh again? One. No, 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 no. 1 hour. 1 hour? Yeah. Watch yah now. Come here. Mi a come link yuh, and mi see. Mi fit yah now, 'cause mi run a morning time and sit and mi fit. Yeah, yuh belly a go down. Yeah. And yuh mek yuh belly a go down, mi a give yuh 2 hour this a time, yeah. No, want 2 more. 5. 5. Yuh mad? So drink strong back. I'm to my woman. I seh yuh crazy, girl. So yuh have woman? Oi. A mi woman place this, a mi wife place this. So all a money dem weh mi a give yuh, a fi har money. So yuh want know, di dog dem all a bark, mi a wonder if she a come. Watch yah now, yuh haffi go move quick yah now. Mek sure seh yuh come check mi now. Watch yah now. Yuh come link yuh. Yeah. Yeah. I seh yuh body look good and something, girl. Look how short a time and I see yuh. Turn round, turn round. Dat mi a talk bout. Go on now, go on now. Go on now, hurry up. Blood, what a gyal man, eh, mi a tell yuh seh, see some a we man, man, yuh a cross, yuh know. Gyal come up yah so to rat, if suppose mi woman him come catch him. Jesus, Father God, thank yuh. Yo, mi go look if him gone yah, man. Weh mi know di girl deh from again? Face look familiar. Hello? Good evening. Who this? Yeah, man, Ryan I talk to, man. Mi know seh somebody call up. But sorry fi a call and bother yuh, but mi just a give mi sincerely apology. Yuh understand? Because mi did mess up, yuh know, couple months back. Yuh understand? So, mi have a family weh kinda drop out, yuh know, and then dem left some things give mi, so kinda have some real, real, real money, yuh know. Yuh know, yuh help mi out a lot when mi did inna a relationship. Yuh know, even though mi mess up, yuh know, but people live and learn still. But I really want to do back something fi yuh, understand? Because when mi did inna a relationship, yuh buy mi a lot of clothes. Yuh understand? Yuh tek care a mi right way and give mi whole heap a money fi spend. So, mi just want to do back di favor yuh did do fi mi. So, mi just want apologize fi everything weh mi did do back inna di past. Yuh understand? A wah da bwoy a tek mi fa? Him feel like seh mi love money and love sweet? Him mussi mad. Want back who? Yuh reach to di end a da movie yah. Memba fi like, share and subscribe and drop yuh honest comment down inna di comment section. Alright? And just do it right fi mi, please. And memba, go over to Empress Anaya Vivo channel. Tell her seh Tugga send unu over deh. Comment pon all her music dem, yuh see. Just do it right fi mi. Coloring Book TV out, Tugga TV out, PFS. Yeah. So yuh seh yuh want mi lotion yuh foot and yuh... So mi nuh fix di bed first? Yeah, do dat after, come on. No, mi go fix di bed first. Fix over dis one. Alright. I see somebody struggling to even fix di bottom sheet. Girl, yuh nuh hurry and everything. Yuh must have to go pon di road. So mi seh dis cyaan tan. 2 hour deh, yuh know. I'm just gonna be that my heart. Worry yuhself, mi cool, yuh know. Yuh know, like, yuh know, mi like cool, yuh know. Let mi tell yuh something, mi nuh like dat lotion yah too, yuh know. Why? Mi just nuh like how it smell. Why yuh nuh like how it smell? Anyway, we go go to di bank. Yes. Yuh know mi like when I rub off it already. We a go go di bank first. Yeah, we a go a bank first. But we shoulda left out from early, yuh know, because yuh know seh bank a whole day thing. Sorry. But we need fi get dat out of di way, so mek we do dat first. Mek we go di bank first. So where we did haffi go again? Di supermarket, what yuh mean di house empty? Yeah, mi know. So we go di bank first and start with di something. So we nuh have nothing more stop it for di rest of di week, so we can get everything out of di way. Okay. Yeah, but I'm cologne and something there. No, as mi come and put on dem, mi feel like mi go change dis too, 'cause mi hot. Alright then. Do your good for all. So, how much money yuh did plan fi go chop? Mi nuh sure. Like, when mi seh di amount of money, mi nah go bother change it. Di amount of money deh pon di something nah show, so mi nuh remember how much pon di card. So that's why we need to get that out of the way. I really like yuh bank business, yuh know, because yuh know seh bank business a hold mi. Yuh want mi give yuh one list, then mek yuh go to supermarket? No, mi and yuh more go down deh, more mi and yuh go down deh. More mi and yuh go pon. But wait, so weh yuh a complain for? Yuh sure seh yuh want wear that shirt here? Yeah, why nuh look good? Yuh nuh like it? No, mi nuh like yuh shirt. Why? Mi just nuh like it. Why yuh never wear di one mi give yuh? No, I don't like a road, Well, I'm up on it anyways, and we a go do quick, so it nuh matter. Nah look nobody, I just you me and just. Yuh nah look nobody, watch yuh mouth. Come on. Yuh need more walk for yuh sister, we nuh have enough time. Yuh know seh yuh miserable. Mi nuh miserable, but a long time mi a rush yuh. Love yuh miserableness, yuh know. Like, easy, man. Sometimes yuh know love. Brittany, this one. Brittany, oi. Where yuh go? Okay. Yuh good? What road mi a walk go? Yuh good? One of them. We a go down at di bank and then get some groceries and come back up. No, mi. Yes. Yeah. Nah, see yuh come link yuh friend again. What happen? Yuh good? I come get caught up in a whole heap of things right here now. Mi have a lot of things I deal with, so. Alright, that's why I make up yourself here. Yeah, but wait, before I go, yuh know seh mi have a thing I keep do a little more. I woulda like to invite yuh, one little. Him nah go want go nowhere. Him love house. No, man, mi forward, man. From here go, mi forward, man. A normal primo. Which part I keep? Come here. Up your yard. Yeah, man, mi, how yuh mean, man? I yuh friend, yuh know, man, from here, push out, mi push out to dat, man. A normal something, man. We'll just pass through. Alright, then later. Yeah. Alright, big up yourself. Take care of my friend, yuh know. Yeah, man, always. Alright. Alright. Let me tell you, my friend. Just come on and be a, me a talk. Yeah, no bother with that. Let me tell you, my friend, I do like that. What yuh do like? Yuh just inna be talking that. Yuh see what my friend, I am like. Yuh just walk like a normal, see, yuh mek people feel like a, just come in, man. Just walk now, man. Well, when mi go down, we a go talk bout it then. Mi nah, no, mi nah do Mi nuh want yuh inna no long talking. No. When yuh see her pon di road, a mi nuh do this, so yuh stand up and a chat chat. No, mi just ask her if she good. Maybe your man a deh wid your friend and see mi. But mi just ask her if she good. Mi nuh have no problem with it. Mi a tell di girl seh yuh nuh want go no party, but yeah. But yuh know, no, yuh can't lie. Yuh think mi a house rat? Yuh want tell mi seh mi nah flirt wid her, but mi nuh house rat, so mi haffi want go a party. No, mi and yuh a go, so yuh nah go know seh a mi and yuh a go, no mi alone. Ah, mi nuh. Just miserable, man. A chat inna road. When we done get grocery, dat nuh mek sense. We not even go back to the, 'cause mi nuh want yuh go up on di road and see mi feel like not talking about it. We pass her down this and mi see yuh look on her. So who and mi a go a party? No, mi and yuh. Mi nah go, yuh hear mi seh mi not going and yuh jump up, boy. So yuh tell yuh friend seh yuh a go and yuh nah go. What kind of style dem deh? She a expect yuh fi come in? A yuh seh yeah, mi work wid weh yuh seh I am not going, mi nah go. Yuh can't do dat, bredda. No, yuh friend from day one, so why yuh mek fake up? Yuh like her? Why mi a go like yuh friend? Yuh like her? Mi don't like her. So yuh jump up at Just come on out of the argument. Excitement, go party. Because yuh mek dat cause some problem. Mi nah mek it cause some problem. Mi tell yuh seh mi nuh inna no bag a talking wid mi friend, man. Every time mi see dem, mi inna bare talking, talking. Yuh know a yuh mi love already, so yuh a mek a fuss over dat fact. Fi talk to yuh friend is not a problem. Di girl nuh have her man. Mi nuh have mi woman. As a matter of fact, it's not a big deal, 'cause mi trust yuh. But mi just don't like how big bill off of dat, man. I don't care, man. Get up and have a good time and yuh just come and spoil it, man. Mi just want mek sure seh we deh pon di same page, yuh don't like her. Mi nuh like yuh friend. Yuh friend have her man and mi have mi woman, so mi nuh need fi inna nothing wid her. Just Yuh sure? Why mi a go deh flirt wid yuh friend in front of yuh face? Just build nuh. Ah, dem deh something mi like, man. Just build off of dem likkle foolish, man. Mi nuh like yuh argument, man. Are you a cooking, uncle? Morning. Why yuh talk so long for? No, mi couldn't get fi come. But mek mi call yuh back, yeah? No, yuh wake mi up. Alright. Baby. Yeah. Yes, I want to sleep, you know, yes, sir. What you mean you want to sleep? Good morning. Morning. Yesterday, you know. Nothing. What time now? After 6. Tired, man. No, sleep, man. Wake up, let me tell you something. Yes, sir. I just did want to tell you sorry about yesterday. That really get a little bit insecure. Good, man. But I just appreciate the fact that every time something happen, we able to fix it, you know. 'Cause you know mi a man, mi nuh really like yuh argument, you know, babe. You know seh mi love yuh and thing, and always want we inna good mood, mi nuh always want we a cuss and a fight. Even though no relationship nuh perfect, but mi nuh really like dat. Mi like when wi happy. Wi always stay happy. Enjoy di relationship. Yeah, I also appreciate, you know, the 45 minutes or so. Easy, you know. So, Yuh hungry? So I nuh more wait now, so, 'cause yuh touch mi up certain way, and mi know when yuh touch mi up certain way, a certain thing. No, mi just do want to show some appreciation, you know, 'cause mi know seh yesterday mi did kinda go off a little bit. Dat cool, man. Mi must already done sort out it still, but mi glad di fact seh yuh come back and yuh apologize, but dat good, yuh know mi love yuh already and ting. But mi tired still. Yeah, yuh nuh hungry? Don't get up early, so, yeah. Weh yuh have in mind fi look bout? Let mi see what dem. Well, if yuh want fried egg or if yuh want look bout macaroni, mi nuh know. So, weh yuh have plan fi do today? Hold on, move it, man. We'll talk. Weh yuh have plan fi do today? I'm not sure, like, how we did get most of the things dem out of the way already. We coulda just stay and chill. Yeah, we can do that. Or maybe take a walk on the beach or something like that, I don't know. Anything possible. We'll see how the day turn out still. And get up and help yuh clean up and ting, 'cause done wake up early, so it not even make sense fi go back to sleep. Yes. Yeah, and yuh love sleep too. No, so nothing like that. And yuh always wake mi up and frighten mi out of mi dream too, 'cause Oh, mi frighten yuh, mi nuh frighten yuh, true lie. Which dream seh? Just a dream bout all a nice times dem, and, you know. I go seh, mi just really sorry about yesterday, like, the whole time, but I didn't think about it. Like, the whole time I think about it. Okay, man, I enjoy last night too, you know. It's super, super good. Me too. Especially when yuh turn up on the other way. Stop it, I told you, brother. I don't clean up everything. Yeah, you must say stop it. You know, dem some something dem, man. We like dem vibes and everything, you know. Mi hungry. Mi go look for something to eat. Which part yuh think we? No, I think there's something over here. Mi go do it and then don't go back to sleep, you know. No, man, mi just a go and lie down. My phone. My phone that. Yuh hear mi seh don't go back to sleep? No, man. If I come back again, I sleep, catch mi sleeping. No, man, mi nah sleep, man. Yuh lie? Something else on the phone. Wake up fi true, yuh know. No, man, mi nah sleep, man. Something else on the phone. Oh, no? Mi go look for something. Alright. Mi go look for breakfast. Yeah, go look for breakfast. Yeah, go look for. Yeah, turn off the fan. Come on, yuh get up. Yeah, mi just a lie down likkle. Yuh ask mi weh mi a go look bout already, mi seh mi nuh know weh deh, mi go look weh deh, come on. Yuh can go and look bout dem up already, babe. No, no. It's only in the kitchen together, come on. What would you make this be? As I said, I don't open the door. Yeah, I'm keep the idea. We can come outside, so I come in. Come here, come here. Finish work, so before the boy out. Yeah, there. Oh, yeah. Before yuh go, yuh know, mi nuh understand how nuff man party last night. Last night it shot. Team tell her seh we don't go and sleep. I finish work. We just sleep early. We never sleep early. Right. Right. Mi nah seh nothing, yuh know, so wait, I'm not looking for him. No, we don't have nothing, we just wait. Dem want mi hear something like up on road yesterday. Dem nuh mek no shopping or nothing. No. seh. But mi nuh cook, mi just wait. Just wait, just hours, yeah. Right. Oh, yeah. One next party a come up, yuh know, and mek sure seh di both a unu forward, and dat di party deh a keep July the 27th, and name coloring book. No, come, cause mi boyfriend nuh really like road, and sure yuh mek him seh yes yesterday. Wait, mi nuh understand. Him tell mi him nuh like road, right? So why yuh tell mi yes yesterday? Mi just seh because a yuh, why yuh want seh him nuh like road? But di thing is, him nuh come because a mi mek him seh yes, but him nuh come no way. Mi nuh understand dat. Because mi drop asleep. Mi seh after mi, mi tell her after mi call her phone yesterday, tell mi seh yuh call mi back, yuh nuh call mi back. Mi coulda call her back. Yuh know, seh mi drop, we go a di bank, we go a supermarket and walk in, and di sun come up, di place be hot. Yeah, dat's why di active fi yuh, know. Dat's why yuh nuh gwaan so. Yeah, keep it. Oh, yeah. Stay deh. Yes. Yeah, boy, yes. Yes. Mi nah go seh nothing, yuh know. But yuh see how yuh? Yuh soon breed, yuh stay deh. Just when time a breed, try memba mi, godmother, yuh hear? Yeah, of course, yeah, buy baby pampers and everything. Mi nah go tell a lie still, yuh know. Yuh have a good man, so yuh better hold on pon him tight, because di last man weh yuh did deh wid, him never good at. Jesus Christ, I cut it and knock mi party last night, cause di bwoy did deh. Who, Omar? Girl, who a talk bout dirty foot Omar? Mi nah chat bout yuh. Mi nuh remember nothing bout dat di bwoy deh. Who yuh a talk bout? No, who yuh seh? Okay, fi mi a talk. So yuh hear bout Omar and yuh face bright when yuh hear bout Cliff lick yuh teeth. What kind a Cause yuh know. Look, yuh know seh Cliff did a better bwoy fi Omar, yuh know dat. Well, let mi tell yuh dis. Mi nah go tell no lie. Mi love mi boyfriend, like, love, love, love him. A di best thing that ever happen to mi. But sometimes think bout Omar, like, Omar, him did cool. Like, a long time mi nuh see him, and mi see him now, mi feel like seh. Look here. Omar nuh come out a beat fast, take time. Girl, heart a beat fast, yuh deh inna a relationship, girl, and it nuh matter, mi a express mi seh, mi a tell yuh seh mi love mi boyfriend, like, mi love him, like, mi love him, but. Look here, Omar nuh good fi yuh. Omar, di last time mi hear bout Omar, Omar deh a foreign. A live him best. Yes, mi hear seh him deh foreign. Best life. Him a nuh business boy, him nuh even memba nothing bout yuh, yuh a chat bout Omar. Yeah, girl, girl, yuh don't know dat. Yuh don't know dat. Yuh don't know dat. Cause yuh nuh know, yuh nuh know. Yeah, yeah, there's a girl di party at di 27. Yeah, and no, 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 no. No, mi a talk to her, mi should come over here with dinner, mi go there. Alright, but then after that. Yeah. It don't matter. Mi be tell yuh dem go, man. No, we a chat bout mix up. All dis things we a talk bout girl stuff, girl, yuh need to understand and stuff. Yeah, yuh talk to mi. Mi a go cook food. Yuh see, yuh love yuh food. Why yuh even come over here? No, we a seh dat all time I'm not talking about. Yuh not talk, I'm not, mi a go cook. Jesus Christ, that's my favorite girl. Thank you so much. Now come back. Yeah, now come, now come back. I shall come back. Yuh know, but please, remember seh mi soon breed, so save up di money fi di pampers. Take one, take one, man. Yeah, yuh lucky seh. Let mi see how. Mi take three, 'cause I only put up. Green, yuh know what, man, mi not, no, oh, yeah, yuh man sit down for money, like, yuh sit down for a chair. BA. BA. Yeah. I make up mi mind when mi a go cook. Mi a go do mackerel and boil food. Alright, mi a be there. See, yuh nuh want help mi? Alright, babe. Babe, babe. Love you. Love you too. Love you. Love you too. Love you. Alright, I see what this. Babe. Come on, we go beach now. So much time mi ever ask yuh. And up on di beach more, yuh know. Why mi hot? Yuh know, mi nuh really like dem place, so mi nuh want go on no beach. Please. Please, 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 please. Come on, beach. So yuh have a friend, yuh have a friend, babe, yuh have a friend. Just go to di beach now. See, mi bad to go to di cook already, yuh know. I tell yuh, mi hot. Mi just did ask yuh, so yuh come on road and go and tell mi. Please. No, but please. Just build up tomorrow. No, mi go now. Yuh know mi nuh like di beach business and di crowd business. I'm just allow dat till tomorrow. Why? Mi just nuh like di crowd and all dat something. Mi nuh want go on no beach. Please. Mi prefer go a river more than beach. No, mi could go beach now. Why yuh nuh want go beach? Nothing, babe, a just nuh my place. Mi nuh want go no beach. Mi nuh like yuh answer. Why yuh nuh want go beach? Like, why yuh nuh want? Let mi explain. Because mi can't swim, so mi nuh really find dem place deh amazing. Yuh can swear mi nuh grow up wid a daddy. Never have a father in mi life. And yuh never have a father in yuh life? No. Well, mi sorry bout dat, and mi can swim, so mi will teach yuh fi swim. Yuh can swim? Yes, mi can swim. Alright. Mi nuh believe inna weh yuh seh dat, just because mi love yuh and ting. Well, if we drown it, so we a drown together, come on. Nah go spend long doing our It nuh matter, just come on. Half hour good, right? Yes, sir, just come. Yuh nuh have to drive turn dem. Once yuh lock yuh window, yuh good. Mek dem stay lock. Yuh should lock it because in here hot. Very good, so you. Come on. Yuh nuh waan bring nothing? Nah, man, we good, man. I want shirt and shorts in my bag, that's all. So yuh did well plan fi mi? Cause look how much time mi ask yuh. Come on, come on. Yes, sir, from what mi ask yuh. No, bring back mi. Come on. Mi nah bring yuh back. Look how mi like yuh too. Yuh nuh fuss too much. Yuh like the baby? Yes. But yuh hold on your hand like the curtain, yuh know? Dat good, man. Yuh even If yuh drown, it's how we a drown, so it nuh matter, right? Right? It's the same like how mi come a beach wid dem, brother. It's the same like how mi come a beach wid dem. Yuh know, mi love dem ting, yuh know, seh, yuh know, seh. Mi seh we not doing that. Why? Look how much pickney dem. But this is more pickney, no, him nah see none a dat. We nah do dat. Mi know, I'm glad to come. Yuh know seh mi love yuh, though. Yuh know seh mi love yuh. Yeah, mi love yuh too. Like, love yuh. Mi appreciate everything yuh do fi mi. Yuh nah teach mi how to swim now. Mi love yuh. Like, love, love, love yuh. Mi nuh know what mi woulda do without yuh. I really love you. Love you more. Ice cream place dat. Huh? The ice cream place. We can go over there? I know. Mi wanna eat one ice cream. No, to tell yuh the truth, B, mi never have enough cash fi mi. The cash weh mi have, I fi get something inna town when we go up and fi carry mi go work. So, next time. I understand. B, mi understand. Mi don't like that face. Why yuh do that? It's alright. Mi don't like that face. Mi know yuh stay. Yuh feel that way about it? You know, the time at somebody you want ice cream, but it's okay. We can always come next time. It's alright, come on. Alright, here mi go do. Mi go go over there and mi go check out the price. And if it can't work fi get two, mi go just get one fi yuh alone or fi mi anyway. Where the share? Alright, so we'll check out the price. Alright, talk to mi, 'cause mi tell yuh, yuh know, mi nuh did really have enough money fi get so much ice cream, so what flavor yuh want? But like mi a seh, we coulda just buy one small one and mek it work. Yeah, we go check di price. If yuh can buy two, we get two. If yuh can only get one, mi will share it. Yuh know mi favorite a rum and razor, yuh see. If dem have dat, tek dat one deh. Mi just waan mek sure seh yuh nuh feel a way, 'cause mi just waan yuh fi understand. Mi nuh waan go inna mi work now too much. It's okay. Like, we never eat African, we don't want ice cream, so that. But, yuh know, I appreciate di fact seh yuh sacrifice, yuh mek sacrifice. Alright, so just sit here and wait. So yuh want rum and razor? Right. Alright. Hello. Hi. Good evening. Afternoon. What's the price yuh have on di ice cream? 300, 500, 1000, 1500 containers. For cones, we have 6 and 800. Alright, could I get two of the 300 one? Yuh have rum and razor, right? Sure. And can I get one strawberry too? So rum and razor and strawberry. Cherry chocolate chip and strawberry. Alright. So what flavor is this? Cherry chocolate chip. Oh, yeah, man, no problem. Which one yuh buy? Mi go get two of dem because I find out di price and we can get two of dem. 300 for a nice small one. So I go get two of dem. No. No, we're gonna eat it here. The worst flavor. I like the flavor. No, that tastes good. Like cookies and cream too, but this one my best one for me. And rum and raisin. Here you go, baby. Thank you. Okay, I'm gonna take it off the worst one. Alright. I don't like it. So you enjoy beach? No, you nuh want it at all. Why? Mi nuh like it. Alright. Yuh seh enjoy beach? Yes. Yuh got enough money to go with? Yeah, man, dat good, man. We go have enough money. Remember seh mi tell yuh seh I get di small one, so di small one kinda likkle cheaper. Alright. Just taste it. Taste it like how yuh see, when I come a beach and mi nuh want, I know yuh nuh want taste ice cream. Taste it. Mi nuh like it. Taste di ice cream. Alright, take out some. Okay. Right. Right. I don't like it. Just can't like it. Anyway, the place is a nice place, you know. We can come back someday. Yeah, man. Patsy's Coffee Shop. From mi a likkle bwoy, mi always come buy coffee wid mi mother until dem change up a likkle stuff and get ice cream. So yuh bring other woman round here before? No, mi never bring no other woman. So yuh never carry round here and one nice likkle chill spot, yuh know? Yuh know seh mi always carry, mi just never carry here, so there's time for everything. Yuh reach now, right? Right. Okay. Let's say go get, come here. Let's say go get now. More sweet corn and buy some egg and di salt and sauce. We never go to supermarket other day go get some. We never did get salt, we already have salt. We just go make some salad. You know? Alright, where my spots? May I wait right here? Yeah. Alright. Russian. A Russian, yuh know. Lord God, mi killer. Yeah, man, a mi, mi father, man. Omar this? Omar, mi daddy, man. Why pree mi father? How much year now? A 7 year deh a foreign, foreign. Father, right now, mi check some more way foreign nice, mi brother. Yeah, man, a mi, man. Yeah, it smell like ugly and clean, mi father, man. Yeah, man. So, yo, why pree mi father? A normal pree, man, mi father, man. So why pree Jesus Christ, man get all tall, all yuh foot grow, man. A simple thing, man. Yuh get dem a cheap a foreign. Nuff people buy dem a foreign and come out and mek it look like heavy. Oh. So, yo. How this ya? How yuh right up so? Oh, yuh know, so what dem go a one club over foreign, dem brother and see Chensia. I'm just telling beside him. Chensia. Yeah, Chensia. Why yuh surprised? Yeah, book star. Yo, a normal pree, man. Watch how man dash dat. And yuh see mi, yuh know the reason why I'm there. Macho, yo. A first mi see yuh so clean, bro, foreign nice, no, mi nigga. No worry yuhself, man. One day yuh a go reach. One day mi a go over. One day, but watch out now. From yuh see mi, and yuh see mi link yuh, yuh know why mi come check yuh. And before, watch out now, before yuh even seh nothing, before yuh even seh nothing, father, yuh know seh maybe yuh sister feel a way, and inna myself, mi guess she move on. But yo, mi just sorry how things happen. Mi haffi fly out quick and fast. Mi nuh even know seh mi people dem, mi buy a ticket, 'cause filing come through, and mi just shot out without tell her. Mi really apologize, but mi nuh need fi apologize to yuh. Mi just need her number, mi can link her. So yuh people dem file fi yuh? Yeah, bro. And mi think seh a run yuh run. Mi couldn't do dat, dog. Mi seh one girl, I'm loyal to the dog. I remember when mi young, mi do a lot of things. People dem deh a seh inna di street seh yuh run off and but two people love carrying. Dog, watch out, man. Yuh see, if yuh follow people inna life, yuh nah go reach nowhere. But a friend deh a tell her so, Brittany. One girl. Oh, right, mi nuh like, watch out now. Mi nuh even like talk about Brittany, dog, inna real life. And look at mi and Brittany. When mi young, dog, I'm really apologize to myself, but watch out, dat done and gone already. Yo, a normal pree, man. That's, watch out now. Mi sister still, she nuh deh, and mi just a come back, and mi did deh a Mandeville. A do some construction work fi 6 months, and mi just come back. Today mi come and install one AC, di likkle money mi get. So, father, sister nuh deh. All di way yuh explain and tell mi seh she nuh deh, yuh nuh have her number? Mi have her number, man. But she live with her man. Huh? She live with her man. Serious relationship? Mi nuh know, 'cause mi nuh really go round her like dat. Yo, mi nuh, watch out now. No disrespect. Mi just need fi link her, talk to her, and whatever happen, it just happen, yuh see mi? So, yo, just mek mi get her number, please. You see mi? How long yuh live with yuh boyfriend now? A good while, dem a go 2 year now. But yuh talk like yuh didn't care about a boyfriend, like yuh and him have a good relationship as a brother-in-law. Like how mi a bredrin, a youth deh like, mi a hail him fi my time, a chat fi nonsense. Mi energy nuh tek him, yuh know. Yo, watch out now, mi waan talk about a nigga, just send on di number fi mi, but different from dat. Wah yuh a do tonight, mi father? Mi deh a do, man, mi really have no cash. Watch out now. A matter of fact, mi nuh too lying forward. Mi nuh do nothing yet. Di first man mi seh mi waan come see yuh sister. Oh. And a one youth weh mi need, a him memba mi up pon di road up a di shop deh so. A him tell mi seh yuh deh deh so. 'Cause di place kinda all change up right now. Mi a forward and people a look pon mi like mi a stranger. But I guess everybody growing. So yuh know, mi a get things sort out. Pack out some suitcase. Maybe can get some likkle things. 'Cause yuh done know. Like suit and stuff. Just cool, mi father, man. Yuh nuh haffi seh 40, man. 50 good, man. Yuh see mi? I mek yuh good, man. And then we can mek a flick a di likkle. We so a new place round, so wah him name Choice. Yeah, one this cover though. And Pink House. Cover the black down. One place name Pink House. Remember Pink House, you know, Mister Brown, you know. Yeah. But anyhow, when mi settle down and something, father, mi just link yuh, but right now, mi just Yeah, take the number, take the number, sir. Alright, yeah. Put in yuh number too. Yuh see mi? I seh yuh number long, man. Mine a eight number yuh gi mi, yuh know. No, man, I right. Oh, 1, 2, 3, yeah, 7. So watch out now, now. As mi seh, mi glad to see mi father. Yeah, man, I glad to see yuh, nothing. Girl, live off the dinner, yeah. A normal pree, man. But yeah, no, no. Just hold on pon this. Hold on this? Yeah, man. Normal pree, man. Yeah, yo, so mi tell yuh, a real brother-in-law, you know. Just big up yourself. No, one time brother-in-law, but watch out now. It's soon official. Yeah, man, one, yeah, soon official. Wait a little while. We can, It's soon official. It's soon official. Big up yourself, man. Big up. Really glad to see mi father. Yeah, man. Bless up yuh mother fi mi, yeah? Yeah, yeah. Inna real life, hear dat? Yeah, yeah. Yeah, mi rate dem nigga, yeah. Oi. time mi nuh see yuh. A long time mi nuh see yuh. Big time. No, mi hear seh yuh deh inna yuh place. Mi seh no, so mi haffi come give yuh one check. Alright. So I'm gonna go. Since morning mi come down from Mandeville, yuh know. Yeah. Mi come clean up di place, cause true di sister nuh deh, so mi haffi keep di place clean, yuh know. Yuh know seh a one soap mi come beg yuh still, cause mi feel like seh a foreign yuh a come from, but a Mandeville yuh a come from still, so mi nah Who tell yuh seh mi deh a foreign? Pressure yuh. I see dem a chat, chat, chat bout mi deh a foreign now, so. A wah mi hear mi talk, yuh know, cause yuh know seh mi deh a work pon site, a Mandeville. Tell mi yuh have money then. Yuh have money? Mi really seh money, but mi mek a likkle change. Yuh look fresh, man. Mi a install di AC. Dat simple mean seh yuh have money then. No, mi spend out di money pon di AC. Weh yuh two AC? No, sir. No bother bring in mix up and something over here. Yuh stand, yuh nuh change. Change wah, mi want? Mi want money? Mi know weh mi sister see inna yuh as friend, yuh know. Anyway. Yeah, diss mi now. No, yeah, diss mi now. Yeah, yeah. Omar come over here look fi mi sister. Oh, no, no bother, cause no mix up, no mix up. Dem nuh mix up here, tell mi something fi one seat. Come over here look fi mi sister. A seh him long fi see him, man. Ray, ray, ray. Mi a tell him seh mi sister move in wid man a different place. But yuh sister nuh want, can dirty mi up. See, but yuh sister nuh want dat deh bwoy deh again. Yeah, him number. Yuh know seh yuh a idiot though. Yuh know seh di man never good fi yuh sister. Yuh gone back gone give it. No, sir. If di man ask mi fi him number, wah mi go do? Tell him seh mi nuh have it. Tell him seh yuh sister phone mash up. Mi a Christian, mi can't lie. Cup on him mouth, all di pastor tell lie. Yuh want mi tell yuh? Mi can't lie. Why yuh can't lie? Di amount a lie yuh tell. I nuh like seh dem a go deh back. Di amount a thief a thief inna high school. And we a try, yuh know, when time judgment day come, God seh, Mister Rashawn? Go on, go on, go on. Hell. Go on. Hey, yuh stay deh, yeah, man. Yep, yep. Yuh mean yap, yap. So imagine mi come look fi yuh. Pass, yeah. Like nobody in there just do di same thing, yeah? Imagine mi come look fi yuh, disrespect. Mi come look fi yuh, come give yuh one check because a long time mi nuh see yuh run wid yuh. Nobody seh yuh can nobody business come chat over here. Remember seh mi come over deh yah tell mi people business and I never mi come over here wid nobody business. Mi just a tell yuh seh man come a look fi mi sister, dat a people business. Then a people business seh do it, yuh sister business. Yuh done know. Big up yuhself. Yeah, brother, yuh still a touch mi wid a dirty hand. Come on, yuh relax, man. Yuh want help mi clean? Type a clean. Yuh must see man move from here so. Yuh too a fool fi mi much stress. Come on, yuh. Yuh still in yuh 40s and still a virgin. Come on. I'm waiting on the right person. Right person. She'll never find out the right person. Yuh stay deh. Go and keep yuh virginity. Till mi married, mi haffi married first. Yuh born wid a virginity, yuh go dead wid a virginity. So yuh stay deh. It doesn't matter if mi nah get no ears and dem gunshot sitting deh. Weh we a chat bout? When time yuh ready, when time yuh find di right somebody a Viagra, yuh haffi go take yuh turn deh. He seh no man want no man wid Viagra. Cook on yuh. Hello. Hey, what's up? Who? Who is this? I'm trying to reach Jessica. Yeah, my name is Omar. Yeah, Jessica is my ex-girlfriend. I'm just flying from foreign and I was Jesse. Jesse. Yeah, babe. Who name Omar? Omar? No, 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 Omar. What you mean you don't know who is Omar? So Omar just call and come for a fuck. Who is Omar? Mi nuh know no Omar. Omar just call and come from foreign and your ex. Yeah. Oh, mi nuh, why So why Omar a call yuh phone? If him seh him just come from foreign and I'm ex. So how him get yuh number? Stop act like Unu did a text before? No. Excuse me. Wait, no. Wait. Mi don't talk to Omar. Over 7 years now, mi nuh see Omar. So how Omar get yuh number? It seems like unu did a talk before then because he say, listen, he said he's calling you to tell you that he's here now. So unu did a have a conversation. Sorry. No.